Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорты фӕндаггаджы аргъ фӕстӕмӕ сси дыууын сомы. Уый тыххӕй республикӕйы фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Профилон ведомствойы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕлццӕттӕ ласӕг куыстуӕттӕ аргъимӕ разы не сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕ хӕрдзтыл дӕр не ххӕссынц. Ӕмбырды рӕстӕг ма ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы аэропортмӕ ӕхсӕнадон транспорт снысан кӕныныл. Регионы разамонӕг бабар кодта фарстайыл бакусын. Ӕрдзырдтой ӕрӕджы Эрудиты рӕвдауӕндоны цы цау ӕрцыд, ууыл дӕр, цы сабитӕ фӕхъӕстӕ сты, уыдонмӕ рабӕрӕг ротавирус кӕй хонынц, уый сывӕллӕттӕм фӕхӕццӕ, цалдӕр боны чи фӕцух кодта, ахӕм сывӕллонӕй. Рӕвдауӕндонмӕ ӕрбацыд рынчынӕй. Вице-премьер Александр Реутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕвдауӕндоны куысты къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг. Аппаратон ӕмбырды ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕмӕ ӕрласдзысты ноджыдӕр туаггуыры дыууӕ станцӕйы. Раздӕр кӕй сӕвӕрдтой, уыдон та къуырийы кӕронмӕ скусдзысты. Ныхас цыд арӕзтадон фарстатыл дӕр. Профилон министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Фыййагдоны пульмонологон центрӕн проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ скӕныныл бакусдзысты Самарӕйаг куыстуаты. Раздӕр ма бакуыстой тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны инфекцион корпусы проектыл дӕр. Компанийы минӕвар уыд кусӕг балцы нӕ республикӕйы. Дзӕбӕхгӕнӕндоны сӕйраг дохтыримӕ ӕппӕт техникон фарстатӕ дӕр лыггонд ӕрцыдысты. Моргуаты Константин ма фӕбӕрӕг кодта Ӕрыдоны спортивон комплексы арӕзтады ӕппӕт аиппытӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ къуырийы дӕргъы кӕй аиуварс кӕндзысты. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло фӕсидт Ӕрыдоны сыгъдӕггӕнӕн гӕрзты рацарӕзт дӕр фӕтагъд кӕнын. Культурӕйы министрадӕй та бабар кодта, цӕмӕй ноябры кӕронмӕ ансамбль «Алан» райдайа йӕ ног бӕстыхайы архайын. Хорошо.